Үтүө күнүнэн күндү күөх экран көрөөччүлэрэ эфиргэ асчыттар биэрии уонна ыытааччы мин Константин Матананов. Бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ Эмэн Аманатов. Үтүө күнүнэн. Здорово. Семен Александрович 2001 сыллаахха Амматааҕы педагогическай гимназияны бүтэрээт, Санкт-Петербурдааҕы киинэ уонна телевидение судаарственнай университетыгар кинооператорство салаатыгар үөрэнэ киирэр. Ол кэннэ Саха театрыгар фотографынан үлэлии сылдьан, аны бүтүн Россиятааҕы судаарственнай кинематография университетыгар киирэн кинооператорскай факультеты бүтэрэр. Киинэни устарга анал толору үөрэҕи ылан, дьэ айар үлэ умсулҕаныгар түһэр. Семен Аманатов аатын киинэ эйгэтигэр тута билэр буолан барбыттара. Саха сирин режиссердарын эрэ кытта буолбакка, Россияҕа биллэр-көстөр режиссердар ыҥырар, былааннаһар оператордарынан буолла. Семен кыраҕы хараҕынан, хартыынаны толору көрөрүнэн, саҥата суох кэпсиир кадрдары устарынан ураты киинэ оператора буолар. Кини устубут киинэлэрин ааҕан сиппэккин, онтон ситиһиилэрэ хас биирдии киинэтигэр сурулларын кэриэтэ. Холобура, 2024 сыллаахха «Не хороните меня без Ивана» киинэ «Белый квадрат» премияҕа номинант, норуоттар икки ардыларынааҕы Евразия кинофестивалыгар Гран-при уонна «Золотой ворон» Арктикатааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы кинофестивалыгар эмиэ Гран-при хаһаайынынан буолбуттара. Надо мною солнце не садится киинэтинэн Сочитааҕы кинофестивальга бастыҥ операторскай үлэлээҕинэн ааттаммыта. Маннык бастыҥ ааты Тойон кыыл киинэҕэ Серебряный Акбузат фестивальга уонна Вертолет киинэтигэр эмиэ бастыҥ оператор үлэтэ номинацияны Княжинскай аатынан кинофестивальга ылбыта. Ити курдук ааттаатахха устубут киинэтин аҥаара барыта ситиһии көтөллөөх. Семен икки оҕолоох ыал аҕата, саха киһитин сиэринэн булка-алка сыстаҕас, ордук балыктыырын сөбүлүүр. Айар-тутар талааннаах киһи биир сиргэ туран хаалбакка, өссө да үлэ үгэнигэр сылдьар. Чэ, Хэмэн, туохтан хаалаан дьоммутугар астаан көрдөрөрбүтүн Мин буллаҕына тугу астааччыбыный диэнтэн онтон таҕыстаа дьабат холобур ыалдьыттар кэллэхтэринэ табаарыстарым кэллэхтэринэ Оһо таһаас буоллун, хайым буоллун, күһүн буоллун. Аджаб сандал диэн нуучалыы эттэххэ запеченные овощи. Ону буллаҕына то уокка кэриэрдээччибин. Ол курдук бу баклажан уонна помидору тут арааһынай буолун хөп туохтара сезоннай диэххэ ду. Олор бу перец үчүгэй баайтык бассар уонна бу хаамай сүрүнэ баклажан. Тоойотор мантыкан били Амтана эмиэ да тэллэй курдук дии. Хандар интэриэһинэй баҕайы бэйэтэ. Эттээх, үчүгэй баҕайы амтаннаах. Ону бу аһы буоллаҕына, та бу төрдө төрүтэ Кавказтан төрүттээх бу ас. Хокуска диэн буолар бу. Хокуска тойдохха били ыалдьыттар дьэ кэлиилэригэр онно дьэ кыра килиэби кытта дуу, килиэби оһуохтуу, дьэ арга аты хииргэ. Наһаа үчүгэй буолар. Уонна тэбиһэт күөх оттонор, чесноктанар. Уонна кыра бу приправа. Приправа кэриэтэ уонна биһээт бариэхэлэнэр. Үрдүнэн үнтүрүтэн баран. Амтаҥҥа диэн. Бүттэ үрдэ ходургу ас дигэр. Уонна иккис аспыт паллаҕына биһи хакалар киэҥ туттар балыкпыт тутчах. Ону тобу тутчаҕынан чөй баайтык маны ылан эмиэ олох ходургутук. Тох да улахан приправата суох. Арыыга, ээ, арыыга буолуо да. Бу ынах ис сыатын аҕаллым. Анаан минэ растительный буолбатын гына. Аха, билигин оту осунан тенденция барда дии. Батта бары дьэ аспытын көрүнэр буоллубут диye курдук. Вот, ол иһин буллаҕын аттан бэйэ аһы өрө тутуохха диэн. Ол иһин отто бу ис сыатыгар чөй баай мантыган эмиэ амтаннаах баа буолар. Уонна чөй баайтык лэппиэскэ оҥоробут диэн быһаарынныбыт. Бу тестэбитин оҕустуур Аха, чараас ити лаваш курдук. То хахалы хатарба диэн Хатарба диэн буолар да? Аха, хатарба. Уутар гүйдэ. Мен булача помидорга киирем де. Помидор хысты тура. Мен буллаана Баклажан. Булла сковородка ыһарылыр буоламмыт маны хаҕын ылан биһэм. Той били уокка кэриэрдэргэ буллаҕына били хаyaаччы дигини. Күстээх уокка хайдахына чөй баайтык кэлэ алар мантыка. Тас хаҕа туллан кэлэр. Ис өрөттүн ылаҕын. Ол иһин боллаҕына маны чөй баайтык ыламмын. Эти отохолур часто астыыр блюдом диэтин дьэ. Бу тоҕора, ха, ону табаарыстарым отто сөбүлүүллэр. Киинэ эйгэтиттэн доҕоттордоохпун. Ол курдук оттон бары билэр дьоммут буолла. Михаил Лукачевскай, Степан Бурнашов, Степан Порядин, иин буоламмыт түмсээччибит. Толкуйдар киирэллэр батта. Түмсэргэ. Толкуйда киирэр уонна кыратык оттон Хынньанан да ылабыт диэбит курдук. Отонар түбүк да түбүк туох да туох ол иһин мустааччыбыт оттон. Онно то дьонум сөбүлээччилэр бу. Аджаб сандал диэммин. Онто уопсайа кини туохха буһуохтаах булайы дьиннээх буруолатан Оннук аха. чоххо Аха. Оннук. күлгэ ди. О уокка. Уокка. Олох аһаҕас Аһаҕас уокка уокка. ди. Аха. Аа, сөп сөп. Кэриэрдии диэбит курдук. Кэриэрдии дииллэр бата. Хэмэн онтон бэйэн хантан төрүттээхиний? Онтон Бэйэм хаалыхара. аха, бэйэм буллаҕына Аммабын. Амма. Амма бэйэтэ Слобода. Аха. Аха. Аммаҕа үөрэммитим, оскуоланы уонна гимназияны бүтэрбитим. Вот. Онно буоллааттан Аммабын наһаа таптыыбын. Аан дойду араас муннуктарыгар сырыттым, араас дойдуну көрдүм. Ол гынан баран Амма курдук кыраһыабай айылҕалаах дойду суоҕа эбит дии санаатым. Оннуга. Дии санаатым. Балыктыырбын иин сөбүлүүбүн. Биһи майаҕаспыт оттон оһуобай было. Оннуга. Майаҕаспыт, тугунуохпут, тоҕусана айылҕа бэлэҕэ диэбит курдук да. Онтон ити хадах киинэ эйгэтигэр кэллин диэн? Киинэ эйгэтигэр былаанаттан үөрэххэ киирбитим. Ону үөрэҕим балата киинэ эйгэтэ бодах этэ. Ол курдук анимация, компьютерная графика диэҥҥэ үөрэнэ киирэн бараммын ити 2001 сыллаахха. Онтон дьэ онно көрөбүн была. Оператор, киинэ устар оператор диэн баар эбит диэн. Биһи буллаҕына Оттон Аммаҕа олороммун оператор диэни өйдөбүл камералаах били бу НВК-ҕа устар оператор эрэ диэни көрөбүт буолла. Оттон сюжеттары устар, передачалары устар. Оттон киинэ оператора диэн хайдаҕын биһи билэхтээх буолуох. Онно. Аха. Онтон ол үөрэххэ дьаммын көрөбүн була атын факультеттар бааллар. Иһи арахсаллар Аха, баар. арахсаллар була факультеттар. Ону ол кинооператорский диэн баар эбит. Ону көрдөхпүнэ ол эмиэ да уоту үөрэтэллэр, эмиэ да техника ыстыгастаах. Тэнник туох эбит, э? Интэриэһинэй баай эбит. Уонна оттон сүрүн туга була хаартыска аны. Ону ол хаартысканын үлүһүйэн сыыйа-баайа чоннук кинооператор өттүгэр барар эбиппин диэн онно көспүтүм. Уонна кэлин Москваҕа ВГИК диэн бүтэрбитим. Всероссийский институт кинематографии диэн бар. Олох именно анаан-минээн Ол онно анаан-минээн киинэни уһуларга дии. Аха, киинэ устар оператор диэн. Онно була маастарым Михаил Агронович диэн, Михаил Леонидович. Онно буллаҕына Переспитин? Переспитин буллаҕына дьигэр эмиэ кэриэрдээччибин уокка. Хаҕан ыларгына дии. Хаҕа эмиэ чуобааты кэлэ алар бу. Бу хаҕа. Бытта чуобааты бииккэни маннык ылан биһээччи ону Билигин булааттан бэйэтинэн Дьиэ условиятар буолан ытта. Дьиэ условиятар ытта ыһарлаан бэйэбит. Анны. Помидорбутун бу хахтаатыбыт. Сүрдээх үчүгэй буолла. Оо, олох оһуобай дии. Бу хатабыллаах киһи киэнэ диэн маннык. Маны билин хайыхыпла. Эни кырбастаан аһабыт. Маны ыһаралаан биһэ. 2000 хас сыллаахтан киинэ устан халаатын дии. 2004-тэн игин ити Сергей Потаповтыын Любовь моя диэн киинэ баара, экспериментальный оҕус. Онтон 2000 Түөрт этэ ду, сэттэ этэ ду, кэскил бастакы чааһа. Онтон хаҕаламмыта. Бу айар тугум, айар үлэм диэбит курдук. Онтон оттон кэлин бу Хаха фильмҥа үлэлээн Дмитрий Шадрины кытта директор директор эрдэҕинэ. Онно онно сылдьан ити мин үрдүбэр күн хаһан да киирбэт дьон дьон биһирэлин ылбыт киинэлэр. Сүрдээх интэриэһинэй киинэ. Аа, тиксиигэ ити быкап ээ туохха Хара улаахха тиийэммит устубуппут. Найба диэн бөһүөлэк баар, муора кытыытыгар турар. Отон инник олох баарын холур биһи хорох хаха херede олохтоохтора билбэт буолтара дии. Инник Муора баарын дии. Муора баара. Оннук аха. Хаһырыар муора баарын. Оттон туох биллэр дии. Хорох дьон Ленский столбы да сылдьыбатах дьон элбэх биллэр дии. Оннуга. Ол иһин туох диэххиний Саха сирэ киэҥ былыр, улахан. Оннуга. Уонна то документальнай киинэлэргэ эмиэ үлэлэһэбин. Аха, ити 24 снега диэн киинэ баара, Хылгыһыт туһунан Егор Макаров Ити ми хоту улууска баран устубута. Эбээн Бытантайга оллубута. Билин былаана эмиэ ити биир проектаахпыт. Биир эрэ отан отто үс проектаахпыт документальный. Ону оҥоро сылдьабыт. Араас-араас режиссердар. Оҕордоохпут аһары күскэ бараарын да Бараарын да. Так, ине рылыбы пула. Каратык ол арыы эмте бар дии. Хаамай интэриэһинэй киинэ ханнык киинэ диэн бээн таһыаналыгыный? То бэйэм хөбүлээбит диэн этэҕин да. Аха. Оттон бүтэһиктэртэн ылар буоллахха бэйэм ордук хөбүлүүр киинэм ити туох туох диэн этэй? Не хороните меня без Ивана диэн бар. Аа, сөп сөп. Иван Попов. Уйбаан оһоҕо миин көмөн диэн бастакы Саха сириттэн бастакы народный художник туһунан было. Иван Попов туһунан да? Көрбүтүн дуо? Көрө. Олох интэриэһинэй үчүгэй киинэ диэн. Эн бэйэҥ хайда дууну? Мин Тааттабын. Таатта ытык көлдө. О, Игиде. А? Игиде. Кэрне? Игидейский наследие. Игидей. Бәрі мантайбы баты оқты қайдақты. Өдөө ухтаха хайыга. Кытчыга же. Кытчыга. Опу кырдык наха күстээҕэ бит. Болу болу. Күстээҕэ шуя. Торатык били. Запахло жареным деп курдук. Оннук улуктаах де. Аны болуктаах. Аны били уокка кэрэлдэргэр ардыар били аһара хайаан биһаанин ба. Били норма диэн хуох диэбит курдук. Аа, бу кэрэлбит туга кэллэ. Болун болун. Блин, уулуннаҕына бу аччыыр бу. Аччыыр аа. Нарыытын кутан биэр өссө. Киинэ уһуларга тоҕуса команднай үлэ булаат да. Команднай үлэ, ха. Ол иһин оттон бэйэҕиттэн да элбэх эмиэ тутулуктаах. Команднай үлэ уонна бу оператор сүрүн оператор диэн баар бохолобут. Ол холобур сүрүн оператор тугар эмиэ холобур осветитель уот туруорааччылар үс-түөрт киһи хас да киһи киирэр, уонча киһи буолабыт. Фокус эрийэр киһи туспа, камера таҥар киһи туспа. Ону холобур киинэ устарбытыгар биир эрэ камеранан ардыар устааччыбыт суох, аразы үс үс иин камераны устааччыбыт. Хас да муннуктан диэби курдукта? Аха, хас да муннукта, холобур. Ол иһин элбэх көмөлөһөөччүлээх буолааччыбыт. Хас биирдии департамент диэн буолар. Оператордар туспа, худуоһунньуктар туспа, бары биригээдэлээхтэр. Холобур, эн бу шеф повар гымматта. Эн анныгынан холо хас киһи баарый? Элбэх былаайы. Онну курдук. Онну курдук. Онну курдук үлэһиттэр бааллар дьэ. Аха. Тоҕо эдэр ыччат киинэ диэни хайыыр маннык хайдара. Интириэһиргиир. Хыста. Киинэ устун баҕарар. Осуна хахалар биһи туора инникке туохтаахпыт биле. Ото кэнники осана хаха киинэтэ кырдьык элбэх тугу ити ылар дьэ. Наҕараада фестиваль буоллун фестиваль буоллун. Оттон ити улахан үлэттэн таххар буолла дии. Уонна бу сыллар тухары улахан үлэ иннэ биир эрэ киһи буолбатах эмиэ. Ылай туспа хамаанда үлэлэһэр. Араас специалистар ардыгар ото хоҕуруттан даҕаны эмиэ кыттыһыылаах буолар этэ. Маннык биир туох суох машиналары бу маннык этэ диэн. Барыта араас-араас, аны киинэ эмиэ араас-араас, киинэ оҥорооччу эмиэ бары арааһынай-арааһынай тус-туспа дьоннор, тус-туспа тэрилтэлэр буолабыт. Тус-туһуна ханаалаах дьоннор. Оннук буо, оннук буо. Аджап сандалибытын астаан ортолотон эрэбит, билигин кылгас тохтобул кэмтэн хахыахпыт. Бу экран нөҥүө ыһыт кэлбэт батта. Экран нөҥүө ыһыт кэлбэт эрээри, ол кэлэрин туһугар үлэлиэххэ наада эмиэ. Хайдах гынан били уот туруоран, хайаан, бу буруотун тугун Амтанын бэйэн чувствуйдуохтааххын. Хытын да? Отон оннук чувствуйдуур гына эмиэ устуохтааххын була. Оннук буруолатын тараалатын абытай диэн. Дьара иһин чугаһаан эрэр хардара балаһыанньа. Майгыннатта. Өссө хымныан наада били. Били уута хаары таастаан өссө сөп буолуо. Хымныа. Ити холур сериал диэн атын, туох диэн документальный киинэ диэн атын. Олох атын буолар. Художественный киинэ холобур артистарда үлэ барар. Уонна историческай эмиэ барыта тус туһунан буолар. Бэлэмнэниитэ игин улахан буолуон наада. Оннуга. Онон Саха киинэтиттэн биһи бэйэбит хайдах хатыырбытынан устар дьон буоллахпыт дии. Ол иһин хайдах баарынан диэ. Хайдах баарынан эмиэ да хайдах хатыырбытынан. Отон онтукун норуот естественнэй дьиҥнээх. Ото ким эрэ иннэ диир, биһи буоллаҕына онон холобур хайда эрэ наар туохпут эрэ тиийбэт, туохпут эрэ итэҕэс, быһаҕас диэ курдук ол иһин хаһан дьэ маннык улахан киинэ устабытый диэн эмиэ оттон ыйытыылар бааллар. Ол гынан баран, Олор Москвалары кытта эмиэ хас да проект үлэлээтим. Аха, ити Уралочка диэн тахсыбыта, Дух Байкала диэн тахсыбыта, оператор быһыытынан. Буоллаҕына, улахан отто уратыта суох эмиэ. Туох өттө быдан элбэх киһилии. Ото-ото. Быдан элбэх киһилиир уонна хаччыта улахан буолар. Хаччыта улахан буолар. Бюджета улахан, арый, конечно, более ответственность үрдүк диэби курдук. Ол бараат улахан артыыстар иһин кэлэллэр бараллар аҕыйах биир-икки күҥҥэ. Олору буллаҕына түргэн соҕустук олох туох даҕаны туга суох. Ото эн өттүгүттэн барыта туох да сыыһа суох буолунаар. Барыта лып-лап холобур. Ол иһин ответственность үрдүк курдук дуу дии санаабытым. Ата туох да улахан уратыта суох. Отонно ити холор биһи айылҕабыт тыйыс кылаайа. Кыһыҥҥы өттүгэр уһуларга оператор үлэтигэр сложно оҕуспуо диэн таһырдьа. Оттон оннугунан Камера тоҥор иһин буолбатта. Камера да тоҥор, аха. Онуттан араас албастар бааллар хинди. Ол курдук хинди суох. Оттон чехол оҥоробут, бүрүйэр суох. Мин олох даҕаны пуховой хэлэччигинэн хайааччыбын. Так, манна быраабыт оччоно помидорбутун. Помидорбутун дьыл кутуохха. Давай. Оччо били уута хаара тахха хайыата буолла. Былыргыны уһуларгаттан туох була? Атрибуттары мен буларга. Оннук атын улахан үлэ барар. Сүрүннээн те музей түөрин уһулаатыгыр туһалаахта оле. Аха. Чугас боллун диэн. Ол да буоллар историческай диэтэххэ оннук хабааннааҕыттан саха сиригэр эмиэ хас да киинэ уһулуннаҕа. Ол курдук Тыгын Дархан, Чингисхан, бат онно эмиэ улахан улахан үлэ барда. Оны эмиэ умнумуохха наада дии саныым. Амен. Холор эйиэхэ эмиэ ханнык киинэ уһуларгы нин эрдэттэн биллэрэллэр була дии. Сценарий аахтара. Сценарий ыыталлар аха. Уонна кэлин туох ыытар буоллулар туоҕатай презентация бу биһи киинэбит маннык буолар, оннук буолар диэн. Маннык аҕыйах страницаҕа билиһиннэриибит. Оннуттан онтон ол ону холобур онтон сиэттэрэн сценарий ыытааччылар уже. Онуттан ааҕабын. Уонна биллэриэхтээхпин оттон хайдаҕай диэн. Сөбүлэһэбин да сөбүлэспэппин да. Ото аккаастаммытын күннээххин? Аты бу ааспыт күһүҥҥэттэн хас да проекка аккаастаатым ээ. Бириэмэ тиийбэт план. Оттон бириэмэ эрэ тиийбэт диэн буотах холобур туох диэн аны туран. Аны туран биир биир ноолоохпун. Кыталыктаах кырдалым диэн киинэҕэ мин сопродюсерынан үлэлээбитим. Операторынан буолбакка. Ол иннинэ була бөртөлүөттэн киинэҕэ эмиэ ол иһин буларга ытык аны продюсер буолан эрэбин. Аны буллаҕына холобур Хыл аҥарын тухары аҥардас операторынан эрэ үлэлиир оччо табыгаһа суох эбит диэн бэйэбэр оннук толкуй. Аха. Оннук толкуйдуу сылдьабын. Холобур, бириэмэбин барытын биэрэн ааһабын, устабын. Онтон буллаҕына продюсер быһыытынан уже бэйэм кыттыгастаах буолабын бу ол проекка. Уже бэйэм интэриэстээхпин, ханна дальше хайдах көстөрүн, хайыырын бэйэм быһаарсар буолабын холобур. Балаһыанньатын дьэ. Аха. Ол иһин Ана нук толкуйдаах үлэлиир үлэлиир дьоно. Продюсертан чона продюсер курдук. Уопсайа хас киинэ уһуллум диэтэ? Уопсайа түһүйбэттэн тахха киинэҕэ үлэлэстим. Бу бүгүҥҥү күн туругуна. Уонна былааммыт эмиэ киэҥ. Күнтэн күн ону-маны ааҕан, онтон-мантан нуччалар эттэххэ вдохновись буолан Иэйии Маны маны туохха баар этэ. Оо, бу наһаа үчүгэй тема эбит. Аха, иэйии киирэр, хайыыр. Оннуттан актуальность диэн баар буолла. Онно билиҥҥи олоххо туох Ини ини мин хадда эрэ бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын аха. Билиҥҥи олоххо сөп түбэһии, сөп түбэһиннэрии диэн буолабыт да. Онно. Эн да үлэҕэ эрэ ханнык баҕара эйгэҕэ актуальноһын таптаххына туох буолла? Ордук ситиһиилээх табыллаҕын чэ. Оннуга. Ол иһин ону эмиэ ол токкуйдара үксэ барыта то токкуй. Манна эмиэ таммалта. Бу туох Сванскай. Тын. Ото амтанын тупсара бу. Оннук. Это эмиэ туох буолар. Чесноктаах уедэннээх. Бу араас хата олоройда дии. Олох буолар. Маны эмиэ туохха барыта туһанабыт биһи. Шашлыкка буоллун, туохха буоллун. Аны мээнэҕэ буотах эбит бу биэриигэ ыҥырыллан кэлэн турабын дии холобур асастыы турабын дии. Ону буоллаҕына барыта туох барыта бу олоххо уоссанан сибээстээх, ситимнээх туох даҕаны мээнэ буолбат эбит. Оннука. Тоҕо диэтэр буоллаҕына Хака хака иһин аһын туһунан. Ол эбэтэр арктическая кухня диэн документальный киинэ бэлэмнии сылдьабыт билигин. Онно буллаҕына билигин билиҥҥи туругунан бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Арктическай диэн именно хоту улуустар буолабат да? Ону буллаҕына оттон арктическай диэн киэҥ соҕус хабааннаах. Ол эбэтэр буоллаҕына биһиги араас кухнялары көрдөрөөрү гынабыт. Туох буолар? Табаһыттар диэн туспа холобур. Ол культура. Аха. Табаһыттарыҥ буллаҕына аны хоту эрэ уота хоҕуру эмиэ бааллар. Оннуга. Эбэҥкилэриҥ. Нерюнгри буоллун, Алдан буоллун. Онтон буллаҕына бу сүөһү, һылгы көрөөччү эмиэ кухнята, хака кухнята, эмиэ туспа серия буолар. Ону таһынан буллаҕына кухня русских старожилов уонна государевых ямщиков Нууча холобур манна кэлиитэ уонна ол ханнык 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 астара аҕалбыта уонна хайдах билиҥҥи бу билигин тугу астыылларый диэн. Ону көрүөхпүтүн баҕарабыт уонна көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Сүрдээн интэриэһинэй проект эбит. Аха, тоҕо билигин дьон бары ити этэллэр дии, ол бараас диеталар бааллар, кето, оннук маннык, онну туох дииллэрий? Бу биһиги Сыабыт туох даҕаны туга суох диэн да. Калория суох диэн Аха, аха. Олох туһалаах диэн. Вот. Эппит балыкпыт хаамай ыраас буолан таҕыста биэнэ. Бутта. Оннуга. Аан дойду үрдүнэн диэх курдук. Бутта. Кыратык омуннаан эттэххэ. Ото экологическай ыраас. Экологический ыраас. Аха. Онно билигин уоссанан туох тенденцията барда диэти. Били жир уонна белок бу олох натуральнай бэйэҕэ кэнһиэн диэн. Оннуга. Ол онно буоллаҕына биһи кухнябыт, биһи аспыт үөрбүт олох ровно олорор эбит, онно түбэһэр эбит. Аха. Оннука. Онно маннык кыратык бу оҕуруот аһын, ону маны эбэн биэрэр. Өссө киэргэтэн биэрэр. Киэргэтэн, ким тугу сөбүлүүрүнэн булар. Билиҥҥи олоххобут. Витамины элбэтэ. Оннук бу. Ол иһин оннук сыаллаах-соруктаах ити ас туһунан устарга диэн. Толкуйдар. Толкуйда уонна тоже оннук проект толкуйдаан үлэлээн эрэбит. Аха. Мантыка бэлэм бу. Теби бэлэм, баклажаммыт бэлэм. Бу баклажаны лугу кытта манна хайыбыт. Помидорбут переспит. Помидордаах перец. Сорох помидор аһыы баай буолааччы дии. Оны иһи туох секреттээх эти холобур аһыытын аччатар. Отун кырдык хаахыра мен бири хаһар. Хаахыр диэ. Тибай. Та, манна була чеснокку барар. Чеснокка да юбканан. Бу, о, хада. Онуха сочный. Сочный эбит кэдже. Онтон, аха, кинзаны элбэх оҕо. Элбэх оҕо лаан. Аха, мен була лук кырбыбын. Бачча хаптя. Бу, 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 бу. Кинзаны олох оччону хөбүлүүбүн диэтин дии. Кинзаны олох боточчу, ону буоллаҕына ха, хөбүлүүр хөбүлээбэт дьон баар эбит. Хорох дьон олох абааһы көрөр эбит кинза хытытта. Оннуга. Онтон тоҕо уоссанан бу зелеҥҥэ кэлбиппиний диэн этэр буоллахха туох эбит? Та Кавказка элбэхтэ сырыттым. Азербайджан буоллун, Грузия буоллун. Сөп. Онно буоллаҕына эти кытта эбиһээт бу от от сииллэр дии. Ону тоҕо диибин була? Тоҕо оннугуй диибин? Аҥарда сол тугу минньигэс эрэ дуу диибин. О оннук ботах дииллэр бэйэлэрэ. Бу эти буһарар туох эбит? Киһи куртаҕар. Элемент эбит. Аха, буһарарга көмөлөһөр эбит. Дьэ онно маннык барытын буккуйа эбит. Бу кинзаны боточчу оһоҕос олох. Кинза ыллаҕына наһаа үчүгэй туохтаах диэбит таһыта хымыра амтана уонна. Туора интэриэһинэй баҕайы амтаннаах кини. Инньэ гынан Тонна битимиинэ даҕаны. Чааһынай дьиэ олорор буоламмыт бу мантайбытын хайын бэйэбит үүннэрээччибит кэргэмминэ. Кинза буоллун. Баклажан да эмиэ олордо сылдьыбыппыт үүннэрээччибит. Хэп, уонна ула кыратык Өссө приправа да? Кып-кыратык аһаа маны эбэбит. Анаа курдук. Онно буллаҕына кыратык аһытыы элеменин киллэрэргэ буоллаҕына кыратык лимоммутун. Лимон согун. Бу узбекский лимон наһаа олох аһыы буолтах дибат. Апельсин Аҥарын балыкка туһаныахпыт, аҥарын баллаҕына. Аха, апельсин курдук. Маны ламмыт үчүгэй баайдык ылан. Лимон суоҕун. Бэйэтэ бу уксус оннугар туһаныллар дии. Наһаа үчүгэй сыт. Кэллэ. Бу зелени кытта уонна туох лимон хата кырдьык хайыыр эдэ. Дьэ. Дэ. Бүттэ. Бүттэ. Бэлэм. Аджап сандалбы бэлэм. Манаттан Э, рехави. Оо, хит сымар наһаа буолла дии. Тэһэ буолла. Магината дьэ. Магината. Тэ маннык курдук. Онно та аһыах иннинэ буккуйабыт маны, сиэх иннинэ. Бу баклажана элбэх буолан наада, чоҕуна дьэ минньигэс буолар. Бу хокуска диэн буолар. Аха. Билигин лэппиэскэ оҥоруохпут дии. Онно. Ким диэтигини хахалыы атын? Хатарба. Хатарба диэн буолар. Хатарба диэн эмиэ атын. Нучила это лаваш. Де? Ото бу тестебитин элбэх сууппут. Эми приправалаах. Уу, туус, бурдук. Туох да бискэтэ оһох манын. Билигин кылгас тохтобул кэнниттэн халхыы аспытын астыахпыт уонна амсайыахпыт. Тэһэмэн иккис аспытыгар киирэр буоллахпыт дии. Аха. Лэппиэскэ Иккис аспыт буоллаҕына аха лэппиэскэбит буоллаҕына били туохха балык балыгы кытта иһиирбит. Тоосунан бу хокусканы да кытта эмиэ имнээн иһииргэ хайырга. Чаман эхманны манны биэрэн иһэм. Аха. Бу тиэститин кэпсээтэххэ сүрдээх одургу диэтибит дии. Аха. Специята ол туохтан куттууппатта. Соланскайдаатыбыт, кыратык. Кыратык соланскайдаатыбыт. Онно буоллаҕына хаптаҕай гына хайыы була. Чараас гына дии. Чараас гына. Дьэрэ хаҥа киинэлэр тустарынан кэпсиир буоллаха була маннык. Спидстар диэн ити киинэ рекламата бөҕө буола турар, билигин көстө турар дии. Уже таҕыста дии. Таҕыста. Ити Инньэ туһунан дьэ. буоллаҕына ити улахан сүүрүк ат туһунан. Үс төгүл президент кубогын кыайыылааҕа. Ити бэйэбит ыһылгыбыт да. Бэйэбит аппыта. Сүүрүк ат туһунан. Ити киинэ буоллаҕына өр уһулунна. Боруода. 4 сыл, 4 сыл тухары. Боруода. Онно буоллаҕына сүрүн операторынан мин хаҕалаабытым биир хал. Бастакы сылын. Аха, инньэ гынан оттон оператор быһыытынан эмиэ кыттыгылаахпын ити проекка. Ити киинэҕэ. Оо, диэн этиэхпин баҕарабын, онон ото көрө илик дьоннору эмиэ ыҥырыахпын баҕарабын, баран көрүн. 4 сыл диэн кырдьык уһун эбит ээ. Уһун, тоҕо диэтэр, били ааспыт кэм буллаҕа дии. 90 сыллардааҕы, 2000 сыллардааҕы хаҕалынааһына, хаҕалыныта. Ону ол хайаан били Ону көрдөрөргө эмиэ туспа компьютернай технологияны туһанан, аны туран ат сүүрдүүтүн эмиэ тэрийэн, билигин таҥас-сап холобур уларыйдаҕа дии. Онно урукку кэм урукку кэм курдук буотах. Ону барытын тэрийэргэ улахан үлэ барбыта. Вот, оннуттан ол түмүгүн дьон баран көрүө диэн оттон эрэнэбин. Дьэ, маннык Отон ат бу туохпут арый кыра буолбут тоҕайбах. Тестебит да. Ани тентен берөсө. Да? Наһаа чараас буолар хайдара буолуо Да? Бу бардын. Это зато хэтте штукын таһардахпыт. Амманы тентен барам буһары. Это ти кыылы хүөлү уһуларга хүрдээх эрэддээх буолуйаһаныгын. Оттон тут туох була? Художественный киностуутугар сүрүн сүрүн геройдарын холоор хим биир киһи буолар. Киһи киһини көрөр буолсанан киинэ төрдө туга киһи киһини көрөн астынар, киһи киһини көрөн холобур тугу эрэ көрөн үөрэн үөрэнэр, дуоһуйар да ол киһи эмоциятын ылан холобур сопереживание диэн нууччалар эттэххэ ол буолла дии сүрүн сыал-сорук. Ол иһин буоллаҕына кыыл үөлтэн аҕыйах баар буолааччыта кыыллары кытта биһити Тойон кыыл диэн киинэ уступпута. Аа, ким? Хотой дии. Аха. Тойон кыыл диэн хотой туһунан били дьиэҕэ кэлэр. Бу-бу. Новиков Эдуард режиссер. Ону манна хотой көрдүү сатаан баран булбатахпыт. Дьиҥэр орто дойдуга баар этэ. Ол гынан олох дьиикэйдэр булалларым. Ол бараас булан биир хоско киирэн бараҥҥын хайдах-хайдах тахаан да тахабаккын диэ куду биллибэт була. Оннуга. Ол иһин буллаҕына ситуацията хада таҕыстыбыт чаҕа. Ону буллаҕына туохха барыппыт? Кыргызстаҥҥа. Бөкөнбаев диэн Иссык-Куль биэрэгэр ынырык үчүгэй бөһүөлэк баар. Онно ола Беркутчилар диэн бааллар. Ол буоллаҕына үөрэтэр дьон. Оҕо эрдэхтэринэ, чыычаах эрдэхтэринэ, эт оҕо эрдэхтэринэ булан ылаллар хайаттан оҕолорун. Ол анаан үөрэтэр дьон. Уонна уонча сыл иитэллэр. Онно булка үөрэтэллэр. Бултууллар она. Очо арый маннык домашний Оннук, оннук. Ол иһин ол онно биир киһини буламмыт, Талгар диэн биир убайы буламмыт, кыргыз уолу, э убайын. Онно ол киниэхэ тиэн устууппут. Кор бу, үчү баа буолан эрэр. Бо, бо, ити үллэрэ иһин наһаа үчүгэй. Ити үллэр буоллаҕына ол ата мэһийиитэ ытыйыыта үчүгэй диэн буолар да. Оннук ээ. Арахсар булаат да. Сиикэй буолбат. Сулой, сулой. Буһар, буһара үчүгэй буолар. Ини буоллаҕына балыкпыт аллараа өттүгэр уруохпут. Вот эти командировка курдук оҥостон барар булахаччы уже толкуйда. Оп, аһары утаарын. Тааппылы. Ини буолла хайааччыбын бу маны. Көрді сииктэх тряпкаҕа тряпканы маны бүрүйэн аһааччы. Очо хаппаппа. Хаппат. То онно кыратык онтон кэлин били пакекка дугуохха бачча хамнаан хаалар ди. Үчүгэй баҕа. То баҕа хана, ыра хана диэби курдук бар булаа дии. Холобур, ханнык инник туох киинэлэри устуоххун сөбүй? Баҕа санаам наһаа элбэх. Аны туран кэм кэрдии наһаа түргэнник ааһар. Эбит. Киһи тугу даҕаны. Успейдаҕа курдук. Нэдиэлэ олох туора курдук барар. Дьиэ уот оннук маннык диэ курдук. Оннуттан үлэ эмиэ наһаа элбэҕи токкуйдуугун дии. Онтуган олоххо киирэр эмиэ туспа туох өрүт диэ курдук дии. Ол иһин буллаҕына оттон наһаа элбэх тема бар, һэ? Тугу ханнык тугу устуоҥ этэ диир буоллахына. Ол иһин буллаҕына ити туох диэн маҕан этэн ааспытым дии актуальнай диэн. Актуальность. Бириэмэтигэр хөп түбэһэр. Бу кэмҥэ хөп түбэһэр, хөп түбэһэри диэн. Сөп-сөп. Ол ону токуй ба буола сылдьабыт Билиҥҥи олоххо. Бу билиҥҥи олоххо, билиҥҥи ыччакка буоллун, холобур, биһи оҕолорбутугар хайдах кинилэр ылыныахтарай диэн холобур. Ол туһунан токуй, һэ? Онтон тема диэн буоллахха элбэх була. Аны уонна өссө биир туох буоллаҕына, аны холобур аан дойду дьонугар өйдөнүмтүө. Элбэх көрөөччү биһирэбилин ылыа диэн. Оннук сыаллаах оруктаабыл дии холобур. Аҥардас ол биһиги маннык баҕарабыт дьэ диэн буолбакка. Балаһынньата атын диэ. Оннуга. Аан дойду таһымыгар көстөр гына. Өйдөнөр гына. Онно самое главное көстөр эрэ өйдөнөр. Уонна биһирэбин ылар диэн. Ынах ис сыата. Ис сыатын манна уларан ылабыт диэтибит. Аха, харлаан ылабыт. Бу буоллаҕына быкап, быкаптан кэлбит тууччах. Анаан минээн дьэ передача оһулла. Устан кэлбит. Оннуга. Арыынын манна буккуйа туру. Арыытын таһаарабыт бу сыаттан. Онно сыатын хомуйа иһэхпит. Тоҕолоргун үөрэтэҕин дүннүк холор камераҕа Улахан хуоҕа эрээри иһин биир туох эбитэ. Киинэҕин ин көрөллөр батта иһин биир. Киинэбин көрдүлэр, но бу холобур бу там где танцуют стерхи диэн кыталыктаах кырдалым диэн киинэҕэ премьера дьылпыт. Эһээлэрбит иһин буолан тэбииргэ. Ол арый улаатан бараннар тэһин өйдүүр буоллулар. Бу аҕабыт киинэ устаар эйин диэн. Аха, уонна холобур артыыс артыыстары көрөллөр эйин була. Аха. Оннуга. Уоннаттан хим биир туохтаах туохтар эбит. Кыстыгас соҕустар диэххэ ду. Бу видео туох тэҥҥэ холор. Кыыһым устар, олун була монтажтыыр эбит. Телефонна клавка тыгын диэннэринэ. Бээлэр уже дьарыктаналлар дии. Аха, бээлэрэ буллаҕына туспа билиэми ол бураһаны социальный туохтар бааллар дии, оҕолорго аналлаах. Лайк кейин диэн. Ол онно били таһаараллар, чэ комментарий, лайк ылаллар. Чэ оннук арга это кин хайылла. Интерес бар дии. Аха, интерес бар. Вот. Кэргэним буллана эми киинэҕэ сыһаннаах. Ол курдук кини буллана рекламная компаниянан дьарыктанар. Пиар, пиар менеджер. Вот. Онно ол иһин булланаттан Иһин бир киинэҕэ чугас биһиги Бу арыы бөҕө таҕыста дии. Арыы бөҕө таҕыста, көрөн эрэ таҕыста. Дьиҥнээх натуральнай арыы. Натуральнай. Туох да бу тугу хаамай. Аны билиҥҥи диетологтарын бары маннык арыыны сүбэлииллэр эбит. Растительный онну манны буолбакка. Тох да химията туга суох. Аха, натуральнай. Бу дуор уонна дьэ хайаан биһэбит. Балыкпытын. Балыкпытын. Бараттаа Аха. Эрэ Дьэрэ. Бу маннык ыла. Батар эбит. Батар эбит. Туох да улахан биир биэс кэсээни оҕоламмыт балыкпытын. Да. Олох анаабы курдук буолла. Виталий Чиров этэрин курдук. Кинини барыта анаабы курдук буолааччы. Ол иһин. Олордоохпут размера енді хөп түбэсте тахата. Маны була тугунан кутуохпут. Бу били. Соуты. Наршарап. Граната соус. Гранат соуһа. Гранаты ыган-ыган бараннар. Ол били аһыы хоҕос буолар дии. Аһыыны эбэркини. Это түгэннэн туһанан аны туран өссө биир документальный проекттаахпыт. Эмиэ интэриэһинэй ыһыах туһунан. Аха, куорат ыһыаҕар уһулабыт. Ону таһынан булата бу хааскыттан уже хаҕалаатыбыт. Онно буллана араас эйгэттэн бес араас дьону көрөбүт. Араас эйгэ. Предприниматель да бар, быырпах оҥорор да баар, асчыт да баар. Онно буллаҕына дьэ бу сыаллара-хоруктара суохха, ыһыахха биллиэхтээх түмүк. Ол курдук Дыгын оонньуутун геройа эмиэ баар, холо биир спортсмен. Сөп-сөп. Ону бу хаамай интэриэһинэйэ диэн буллаҕына түмүк ыһыах күн, куорат ыһыаҕа биллиэхтээх. Бу дьон кыайаллар да кыайбаттар да, үһүтээллэр да үһүтүспэттэр да диэн. Ону маннык батыһа сылдьаммыт ол онно куорат ыһыаҕар тиийэн биллиэхтээх барыта. Конкурс курдук да чоон эмиэ. Инник сэргэх үчүгэй бай киинэ буолуохтаах диэн эрэллээхпит. Hemen аспытын амсайыахха. Аржап сандали Себорова долгуйулах Түгэн диэххэ наада. Онно. Хаһан да шеф-повар бу аспын амсай илик этэ. Сөп. Ыаналыыбыт чэбили. Ой ой ой. Долгуйарым. Наһаа долгуймат тэҥҥэ саадахпыт дьэ. Ди. Аха, маны көрөтүм мантан. Бән мямса. Олох кырдьык туох баар приправата тууһа туумата. Бар да. Оло бэттээхэй буолбучча. Онон нермабыт да өрөҕөттөн ылыхаллаһаама миннигис. Дьөрө. Бастаан бэйэтин амсайыха. Хада барыта сыа бу. Киһи айары улла хаалар дии. Аны соустаам сен. Маны буолуохтаах да. Оны хэмэн маннык кэлэн көпсээн Минньигэс баай ас көрдөрбүккүнэн барҕа махтал. Махтал. Эйэ махтал. Үлэҕэр үрдүк ситиһиини баҕарабын. Онно кырдьык элбэх көрөөччүнү, элбэх хаҥа идея, уонна хаҥа кинилэр киирэллэрин курдук. Оннотон бэйэн дьоҥҥор баҕаһын ааҕан тиэрдэргэр. Оттон туох диэхпиний, хакам дьоно минньигэстик аһыаххайын диэхпин баҕарабын. Оннуттан биһи аспыт эмиэ тупса турар, хайда турар. Онон тохтоон хаалбакка өссө хайыннарыаххайын, тупсарыаххайын бары бииргэ диэн. Холобур, билигин аан дойду барыта таһымыгар бу дьиҥ бэйэ аһа натуральнай, ди экологичнай диэн оннук туох бара турар билигин таһым. Ол онно буоллаҕына биһиги аспыт ровно хөп түбэһэр эбит. Онон бэйэбит аспытын аһыаххайын диэн. Оннук. Онно доруобай дьаханан вот да. Оннук чөл туруктаах бүтүн буолуоххайын. Махтал. Уонна минньигэстик аһаан!